Mapakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay na! Bigat! Ay, mapatay ko talaga day taapusa ko naknay! Nay, anya man na ya ti paghay-hay bladam dita kat bigbigat anti lagring. Ay nawaw! Di mo ka di makita si Kamayang? Tiyan niya ante. Kinanti luko apo sa tinabati asiday di rabi eh. Ay, wan. Na? Litsyon manok day jay ante. Ket? Anya nga rudon nga iti sidaan tayo ita? Anusan tayo manen ati agsida iti nateng anti. Hay! Jakla maanusan ti agsida iti nateng. Iso nga rod aginatang ko day jay litsyon manok tapno adamot sidaan tayo. Anti, nakita yu ka diti pusa anang kalong iti ginatang yu litsyon manok? Wide! Puraw day jay pusa. Jakmut ammo no asino ti akin kukwa iti day jay. Naimbag nga agsapa maray. Anya ti umay mo gatangan. Man iti dualata a sardinas, maray. Ay nawaw. Sa dino nga tinangipanam iti litsyon manok aginatang mo idi kalman mari lagreng. Ay na, masurunak nga rod, maray. Imbis nga adda ti litsyon manok asidaan mi itang agsapa. Awanan na, takinalong mo ti pusa da. Ay na, sayang maray. Ay talaga asayang, maray. Ang manyangay nga raud. Nalpasen, maray. Alalala, mutoy kit din tay gatgatangak adilata taagawid ako, maray. Ay won, mabidlaang tayalaan ka maray. Ala. Oh, adto'y tibayad ko, maray. Mayang! Mayang, umay ka man pa ditoy! Agawaam! Tada ipaaramid kukin ka! Anya ti ipaaramid jo, ante? Ay nawaw. Ano nyo day tapusa, ante? Shh! Tangiwat mo, Mayang, ah. Day ito'y apusa ti kanayon nga umay agkalkalong dito'y balay. Wala, ante. Di mo ibaga apatayam day tapusa. Saan? Ti kayat kulaeng nga aramidan. Yaw awan mo day to'y apusa ijay kabakiran. Tapno saan na makasublipay dito'y balay, Mayang? Alante, kasanon ngay, no sa pulen ti akin kuko day ta apusa. Ay kamakaamuda mo na? Basta aramidam ti ipapaaramid kukin ka. Diyak kayat makita day ta apusa dito'y balay. Nawatam! Anya ngay ti kasukat ti panangyaw awan ko iti day ta apusa, anti. Na, ta dumawat ka pailaang iti kasukat na? Wala. Narigat mo ti papaaramid yu kanya kante. Ikan kanto iti kwartam. Basta siguraduam asaan nga agsubli day taapusa dito'y balay. Tinawaw. Sige, antay. Siya kunti makaamu iti day taapusa. Ala, muntoy nga ruday. Naisakok mo't laangan ti pusa. Ay, naska na mayaw awan ko daytoy apo sa ije kabakiran. Tapno ikanak ni anti iti kwartak. Nay, anya ngay day tayin siya kumapaw. Ay, kwa lolo. Awan daytoy lolo. Kuti-kuti, mate. Sige, dita kayon lolo. Adapay ngamin napataga pa pa na. Ay, sa dinong ti papa na mapaw.
Di tala ang lolo. Sige. Ay, nawaw. Napanay. Ay, nawawa. Rabiin. Nga maawan pa'y ni Mayang. Sa dino nga ta tinapnapanan day jay a babae. Imbaon ko lang nga mangyaw-awan iti pusa. Ngam aging gaita. Awan pa'y. Lagreng. Awan ka di pa ni Mayang nga apukaw. Awan pa'y nga road, tatang. Na, sa dino tinapananan ngay. Awagang mangkiday. Madanagan akon iti apaw. Awan mo nga rodlod ko, tatang. Ah, Sumangput tulat ta day jay, tatang. Awan mo iti sabali ang papanan. ay sos, ang mga nodamay dakas ang napasama ka iti apaw. Dayjay pay laeng mo't amayang ti kunam, tatang. Awan ti dako sa mapasamakin kwa na. Nagsasao ka. Kasla di mo kaanakan ni Mayang. Ay natatang, think positive ngamin. Anya ter aramidem dito'y balay, Auntie Lagring. Ay, Willie, ada ka din ni nanang mo. Mapanak ko ma-agload iji tirse na yung nakasiramot. Nasapa kay unay ngamin, Auntie. Ay, kastaya? Siya konti makisarita kin Mare. Umunag kan. Una lang. Anya ti masapul mo, Mare. Umayak ko maagpalod, Mare. Ay nawaw. Nasapa ka mat ngagpalod, Mare. Alas 5 pa'y lang iti agsapa. Unaw, adamot tan ti nailawan, Mare. Sana kasta, Mare. Aglodak, Mare. Tapno maawagak ti kaanakak, ani Mayang. Ni Mayang, Mare. Wain, saan pa'y ngamin asimbang pait manipo dita. Sa dino tinapanan na aya. Ay na, imbaon ko amang yaw-awan iti mangalong apo sa aga maging gaita awan pa'y laang. Anya? Nanang, nangikuti saritaan nyo ko ni Auntie Lagring itay. Asino ti mapukpukaw? Ni Mayang, Willie anak ko. Ha? Nagpukaw ka di? Ti ko na ni Antim Lagring kanyak. Imbaon na, amang iaw-awan iti pusa iya kabakiran. Nga maging gaita, saan pa yan nagawid? Ay nawaw. Ala. Ang mga no isumat ng tinayaw awan, nanang. Kastamot lang ti pampanunutok nga rod, Willie anak ko. Tinto lang amin ipapaaramid ni Auntie Lagring kan kuana. Kinunampay ngum kita amot Di mo manan istoryan iti sabali at tao tinangag mo. Sa anak mat at chismoso. Anya nga iti amu tayo, ang mga numailawan ka man Manya ngay Lagreng. Naawaga maon, tika anakam. Saan pa'y nga rod, tatang? Ay, sos, sa dino ngay ti ayan itan ni Mayang. Ay, Saan mo't nga gring ti cellphone na? di na mga min na ibaga kanyak no sa dino ti papanan na. Tapno amutay kumamot ti pang sapulan tayaw. Ala, ipadas mo manin nga awagan. Ay nawaw! Saan ka makawawat, tatang? Saan ko nga rod amakontak, kunakmait? Basta padasam. Ay napo. Agawid to kadilat ta dayjay, tatang. Ang mga no, dalaang nakiturugan na mo't. Ang mga no, nakiturog iti gayem na. No awan ngay. Apay di ka madanagan iti ka anakam. Isu nga rod anapanak nagload itay, tapno awagak, tatang. Angem, saan kumot nga rod amakontak ti cellphone na. Nawatan niyaw. Anya ngay nga raw, ti maaramidak no kasta. Muning! Muning!
Ay nawaw. Si kamat ti lumabas iti istorme binditaw. Anya ti sapsapulam. Ay na, ang mga nadaling mablabas a pusa dito store mo, manang Teresita. Awamot, apay aya. Ay, mapukpukaw nga ti pusak. Ay sos, ang mga nupusa ni bindito tidakdakamaten ni Mari lagring nga apan inyaw awan ni Mayang iti kabakiran. Ay, napaulimak ka. Ada nakikita mapusa. White color da di apusa. Ay, kwa binditaw. Pasensya kan, ngam awang matilim mablabas apuraw apusa dito yung istor ko. Ay na, sa dino nga tan tinapnapanan ni muning ko. Kitaam dita ka aruba Ang mga no adalaang dita nga agpagnapag na. Alang nga Rod, labsan ka pa dito ay. Thank you Tang, mga nain. Sa anak pa mabisin, anak kao. Ay nawaw. Itay pa'y agsapa, saan kayo anangan? Anya nga tanong ka agripot ka dagiti pulis. Ay natatang, kas kanayon nga ibagak kada kayo, at dalaang tinapanan ni Mayang. Masamang damo dayjay. Na, Sana basta-basta matay dayjay nga puyaw. nakita nga raw. Sigurado nga da sa balya na panan na. Kasanungay no kinidnap na. Anya nga yan, tiramidin tayaw. Oo? Sino kumamo nga iti mayat amang kidnap iti dayjay tatang? Ay, apay kadi asan kayo makauawat? Madanaganak nga raw. Ay, may kayo kitin tamangan kayo. Agawid to dayjay amayang. Anya nga minon ti kulor ti pusa anapan inyaw awan ni Mayang iti kabakiran Maray lagreng. Ay, puraw, Maray. Apay na sa lodson mo, Maray? Ay nawaw. Ha? Apay, Maray? Ni bakla ti makinkukwa iti dayjay apusa Maray. Ni Bendito? Sino kumapay ti sa bali a bakla dito lugar tayo Maray? Ha? Ay, sus. Sapay no di agtrab-trabaho dayjay, di ta barangay hall, Maray. Hala ka Maray. Agam, basol namut ngamin Apay ngamin, adi na ikulong di pusa nakot mangalong. Panunutom ka di na imbag Maray. Gaputa kayat mo nga may aw-awan dayjay apusa. Mapukpukaw mo tanti ka anakam. Ay napo, Maray, di mo pigsaan tangiwat mo mga no adda makangagkin ka. Ay, sorry Maray. Amo ko na niya tinapasamak iti pusa, manong bindito. Ay! Manang, kunam kanya Willie. Anya kalakit din aya. Ay nawaw. Kayat mo amamuan, no sa dino ti ayan ni muning, manang bindito. Ay, flang! Iba gamang kanya Willie. Tapno saan ako na mabandog amang sapsapol kan kuana. Ikanak pa iti kwartak Ay nawaw! Agdawat ka pa lang iti kasukat na. Kayat mo amamuan uno saan. Ay, aguri ka. Adto iti dwagaswat. Umanay mo't siguro daytan. Inyaw awan ni Mayang ija kabakiran ti pusam. Taimbilin ka ni Antilagreng. Ano Oy, sigurado ka? Wen, manong binditaw. Kino nangag ko pagsarsaritaan da itay ka ni nanang. No jak agbidot. Puraw ti kolor da at pusam. Anya ti umay mo gatangan, binditaw. Ay na, saan ka gumatang manang Teresita? Adala kayat ko sa lodsoden kan ka. Ha? Anya dayta, binditaw. Pudno ka diti na ibaga ni Willie kanyak, nga addaam mo yo maipapan iti napasamak iti pusa. Pusa? Hoy, amo nga daam mo manang Teresita. Ay nawaw.
Amangan mo no sa bali lang tinangawat ni Willie iti nagsaritaan mi kin ni Mari Lagreng idi na minsan ngal daw. Ay, di ka man agin kukunawan og libak dita. Di mo nga ron ibagbagakin Mari Lagreng asyak tinang ibagakin ka. Ang mga nuguraan nakti kumarik no kwa. Ay, Wen, don't worry. Saan to ama amo ni Manang Lagring? Sikat tinang ibaga kanya. Pasubo ka talaga Willie. Ni, apay manin nanang? Anyat basol ko. Sino tinang ibagakin ka? Ngapan mo idandanon kinibin dito, tinangag mo asaritaan may kini Antim Alagreng, Kaasi nga mingi pusa. Ay nawaw, agpampanunot ka kaday, Mabitlan. Oh, adoy ti 100. Anwak na ita 100. Bingay mo Bingay! Wen. Bingay mo, tainik kanak ngamin ni Manong Bindito iti 200. Idi imbagakan ko na, anangag ko ti saritaan nyo kani Antilagreng. Ay na, Willie, una yan ayati kasta. Auntie, adda akon. Na, apay nga itakalaang mayang. Agdual daw ang nagpukaw ka. Ha? Siguro nakiturog ka itinubyo man niya. Saan, auntie? Awan mo't nubyo. Ay nawaw. Agrason ka pa'y laang. Kahit, di pusa ngay. Nayaw awan mo mo't laang. Day tangarod, auntie. Di mo ibaga, asaan mo anayaw awan da di apusa. Mayang. Kasta nga rod, auntie. No, jak pa'y sinursurot day di apusa. Amangan no saan ako na nakasubli ditoy. Naimpaglaangan taado ti bunga ti kayo. Iso sa anak nabisinan. Anya? Imbaon ka, tapnuyaw awan mo day di apusa. Angam, si kamot tinayaw awan. Unay kamutin mayang. Ay, auntie. Kurt? Sa dino nga iti ayan ti pusa? Nagawid siguro mo't iti ayan dan, auntie. Nagsina kami mo't di tadalan itay. Ay na, mayang ka aya. Talaga asan ka nga agpampanunaw. Hoy, Lagring! Rumor ka dita, tasang wanak! Na, bigbigat aglalaaw ka kiidendita si ka, bindito. Apay aya? Hoy, bro ha, lukarit! Ha? Ti ko nam kadi, kadyak amuti naramid mo iti pusak. Ano kasta? Kukwam gayam dayjay apusa, bindito. Agyaman ka, tanakaawit ti pusak. Tano saan, idarong ka iti cat kidnapping. Kat, kidnapping ka dyan. Pakaswan ka? Ha? Intun maminsan. Sika, bakla, ikulong mo tipusam. Tapno ibagakin ka, namin adon akinalong tipusam, tisidaan mikuma. Saan laang anam na minsan, Hoy, mabalin mo't akasarita nak, asaan aday tayaw awan nyo ti pusak iti kabakiran? Amok ka raw, dapusam dayjay. Apay, di mo kabalan tagsalodson? Ha? Nawa ng tibagam, pumanaw kan, sika abakla. Bigbigat umay kakaaglaaw-laaw dito'y paraangan ay. Iriklamo ka iti barangay hall, Lagring. Ha? Sige, padasam ti agreklamo. Ta ireklamo ka, mat. Pero wisyo dahit tatarakan mo apusa. Kalungan namin na si Daon May. Ay, nawaw! Ay, bendito kan Lagring. Imbes nga agreklamo kayo, pagsaritaan nyo kitian na imbag ti parikot yo. Tati parikot, kat mabalin a masulbar, itinasaya at asaritaan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Charlotte.
Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.